et crâna, sous un grand chaperon de peluche écarlate, un clair escoffion brodé de perles rondes, on serre un front de vierge aux courtes mèches blondes, une vierge à la fois féroce et délicate. Des chaînons ciselés, des colliers, vieux ormas, bossués de saphir et de gemmes sanglantes, étreignent un cou mince aux inclinaisons lentes, jaillissant comme une lisse d'un corset de damas. La robe est en velours verdâtre à large manche, corset couleur feu, les doigts de sa main blanche sont surchargés d'anneaux de verre de Venise. Et de cette main longue et comme diaphane, la judith allemande, enfant naïve, aiguise les dents d'un holoferne égorgé qui ricane.